Dach chi'n ymuno ni ar hyn o bryd yng Nghanolfan Gneifio Meirion ar gyfer rownd derfynol cneifio agored gyda gwelleiddia ar 1 Alan Oldfield o Seland Newydd, ar 2 Reinald Hughes, ar 3 o Loegr George Mudge, ar 4 Emlyn Roberts o Gymru wrth gwrs, Clive Hamer o Gymru, ac ar 6 Gareth Owen ar ei 5 dafad erbyn hyn allan o 6. Felly mae'r bwrlwm yn cynyddu yma a mae'n dipyn o her pwy tybed fydd mynd â hi yn yr agored. Hon ydy'r gystadleuaeth sydd yn denu y mwyaf o sylw i bob pwrpas yma'n hyn. Mae'r gamp wrth gwrs ydy clirio'r gwlan yma mor gyflym a sy'n bosib a gadael y ddafad sydd ar ôl o ran y gwlaniad mor daclus a sydd bosib. Ac ar hyn o bryd oes a fawr iawn i ddewis rhwngthyn nhw. Dwi'n gwylio y bord marc fel maen nhw'n dweud sydd i fyny ar y sgorddwr uwch pennau ychydig iawn o bechodau sydd wedi bod. Emlyn Roberts a 8 ac ar y pen draw Gareth P. Owen ar 5. Ond Gareth Owen sydd ar y blaen o ran cyflymdra ar hyn o bryd o ddigon a mae wedi bod yn cneifio yn daclus iawn ar hyd y diwrnod ac wrth gwrs dyma'r uchafbwynt iddo fo yr her fwyaf. Defed Sbecl ydy'r rhain ac maen nhw wedi cael cyfnod delfrydol allan yna. Fawr iawn o faw meddai nhw yn y gwlan eleni achos bod wedi bod mor sych. Dyma ni Gareth Owen yn fan hyn yn mynd ar hyd y stodiau hirion ar yr ochr ddwytha ar ei 5 dafad. Mae'n un yn disgwyl ar ôl yn y gorlan o hyd. A John Till i gydymaeth yn y gorlan. Ac yma'n hyn wedyn Reinald Hughes yn dyrnu mynd ac yn gneifio'r profiadol dros ben hefyd wrth gwrs. Reinald Hughes yn cystadlu ar hyd a lled Prydain gyda'r gwelleiddia ac yn ffarmio defed yn sylweddol draw tua Twntir Afon na yn Llanrhiad ar y Mochnant. Ond dyma'r dyn sydd yn chwedl yn y maes, sef George Mudge o Loegr. Mae o wedi cynrychioli ers blynyddoedd, nid yn unig yn y cneifio gwella, ond hefyd y cneifio peiriant i'r rheini sydd dros 60 oed. Ac wrth gwrs mae gen i fo gwmni gwneud trailers hefyd. Mae yna trailers eraill i gael wrth gwrs, fel fysa Euron Pyw yn yn atgoffa ni. Mae chi y darlun eang wan, ond ar hyn o bryd ar y stodiau hirion, mae Alan Oldfield yma o Seland Newydd a mae bobl wedi gwirioni efo'r ffaith bod gennyn nhw gneifiwr gwella wedi dod yr holl ffordd o Seland Newydd. Emlyn Roberts o Sir Feirionnydd o Rhydymain cymydog i mi ydy hwn. Ynta wedi codi safon eleni ac yn feistr ar y grefft yma ers blynyddoedd wrth gwrs ac wedi bod yn cneifio wyn yn draddodiadol ond erbyn hyn wedi agor i portffolio i bob pwrpas i drio yn maes masnachol y cneifio gyda gwelleiddia. Mae'n sgil yn ei hun wrth gwrs i hogi y gwelleiddia yma ac mae'n dipyn o grefft a dweud y gwir ac mae yna waith sylweddol wedi mynd i baratoi ar gyfer hyn heddiw. Gareth Owen ydy hwn, welwch chi'r chwys yn tasgu oddi ar ei dalcen ac yn gyrru lawr i drwyn o wrth iddo fo fynd ar y stodiau dwytha ar yr ochr dwytha a'r goes yna yn daclus iawn. Welwch chi fawr iawn o anwastadedd ar gorff y ddafad yna. Na chwaith patches o flan sydd heb ei dorri. Felly y ddafad dwytha yn dod allan i Gareth Owen a John Till yn ei annog yn ei blaen yma yna. Syth mewn â fo ac dyma ni ar stondin 1 wedyn i gymharu'r sefyllfa y bachgen o Alan Oldfield o Seland Newydd yn agor y gwlan yma a sylwch fa mor gyflym maen nhw yn mynd ati rhyw 2 funud a hanner mae o'n gymryd nhw i wneud dafad. Mae yna sawl cneifio'r peiriant sydd yn cymryd hynny i gneifio dafad, felly mae o'n grefft y drawiadol o gyflym a da ni wedi gweld bobl yn ymweld â'r sioe yma o Gybelled a De Affrica yn rhoi arddangosiadau eithriadol. Wrth gwrs dyna'r unig ffordd maen nhw'n cneifio defed allan yn fanna mewn sawl ardal oherwydd y diffyg trydan felly. Dyma ni George Mudge ac Emlyn Roberts sy'n wedi mynd lawr y goes dwytha yna ar y 4 dafad. Mae gen i fo dipyn bach o waith o hyd ond draw yn y pen pella ar ei 6 dafad mae Gareth P. Owen ac wrth gwrs mae o wedi cynrychioli Cymru sawl gwaith. George Mudge ydy hwn. Sbïwch, does a ddim pylun agos a allai sicrhau chi bod o'n wirioneddol her i'r cyhra'r fraich blaen yna i ddal ati ac mae'r bechgyn yma wedi bod yn cneifio sawl gwaith, sawl dafad yn ystod y dydd heddiw. Reinald Hughes ydy hwn yn agor y goes nesaf, goes gyntaf yma ar y ddafad nesaf. Emlyn Roberts yn ta ar stondin 4 i mewn am y ddafad 5 allan o 6 dafad.
Alan Oldfield wedyn ar ei bumed dafad, ond yn y pen draw, dwi'n cadw un llygad barcud ar y pen draw na, lle mae Gareth P. Owen yn mynd ar ystodiau hirion ar ei dafad dwytha ar hyn o bryd. Ac mae o'n arddangosfa o'r grefft ar ei gorau ganddo fo, os allai ddweud. Y chwys na'n dal i gwmpo. Y gwella na, mae'n debyg y bod y gwella na wedi cael ei wneud yn arbennig ar gyfer y dasg yma, ac mi oedd na draddodiad o welleiddiau o wahanol ardaloedd ar gael, yna prysor, yna wella prysor, gwella tanat, rheina i gyd yn cael ei greu gan gwmnïau mawr fel Wilkins and Sword. Dyma ni rwan yn cadw un llygad ar Gareth Owen. Ydy, mae o'n dirwyn i ben a'i fod y bed. Fydd yn mynd â hi o ran taclusrwydd hefyd. Swn i ddim yn synnu o gwbl. Mae o'n mor brofiadol yn y cyfamser. Yr hen law yn fan hyn, George Mudge, y beirniad yn cadw llygad arno fo ac yn clicio os bydd yna bechod fel glân yn cael ei adael neu cael ei dorri am yr eildro wrth gwrs sydd yn dibrisio'r clu. Dyma ni felly stodiau hirion yma hyn gan Rheinald, ond nôl â ni o dan Faner Lister i wylio Gareth P. Owen yn gorffen y goes dwytha yna. Rheinald Hughes ydi hwn, ond wyddwch chi be? Does a ddim byd amdani Gareth Owen fydd yn pwys... Dwi'n anghywir. Dwi wedi cadw llygad ar yr niferoedd yn anghywir. Rwan mae o'n dod eich chweched dafod, ond rhywbeth yn bod ar yr cadw trefen y fanna yn y cyfamser. Mae Alan Oldfield wedi dirwyn i ben yn slai bach. Y pen arall mae y bacen o Seland Newydd sy'n mynd â hi felly o ran cyflymdra. Oedd na rhywun yn y gorlan heb bwyso'r bwtwm cywir yma na, wedi'n hwyllo i gyd.